Asai angdeng ke, hadak si, kopi pima kachingki an ke, ilitum tokjir pen dolo. Don marli atum. Sita, PGR, PGR. Halaso amen en lor abang. Karbi Anglong a-CM, ahem, neli Phusumbor Ronghang, habe ta habe, arnam arni dovek adim, hem anta, rit anta dovek adim, halaso ahem me kai choklo. Me kai choklo, kopilo te, ale neli kai ta ningje veklo. Ningkan 12 soselo neli kai ta, khei aremo, kachechok, kachethek, kacharvo, laso abang avedetji. Me kekai atum alo, avideo ke thai. Avideo do et ke dak ke, APHLC atum si, me kekai, lapen ke, APHLC atum lason klemji pulote, laso ajo masi, neli hem si bang 500, ariso ijat, neli constituency atum, hadak si, bang kachethek, je, APHLC a-leader hem ta, me kaidam lap nangji pu, neli kekhang, kekhang, kekhang. Lason kenangne, ne pen abangpo, itum chingki chethan nang. Lason kenangne, klem nangne pu amatsi, neli khangdetlo. Bopete, laso me ke, me me detpo ke. Pini, mane Karbi hem me kai chokpo, APHLC hem tame, BJP hem tame, te Karbi si phuli puke. Kali ba kalang don male to. Kali ba kalang. Ilitum Team Karbi Anglong atum ke, lapen di Team Karbi Anglong ilitum dotik ke, laso asai angdeng ke, peklem nangne, lapen peklem longle, lapen peklem nangne don male to. Khei an mathu. Choi pon don male to. Khei an. Khei an kacharvo, khei an angbong, hem rit kachipri, khei an angbong, lason, kachechok, kachethek, kachupithi, laso jutang abang ke ilitum pavir nang. Kachingki, kachethan, kachimung, pensi ilitum jara asai angdeng kachunji. Don marli atum. Don marli atum. Team Karbi Anglong ta lahai kaphere o pule ilitum kedodun joi kali. Sita mo pini pholo pule ilitum si a-Karbi atum si pholi puke. Lasi laso ajutang nang klem nangne. Non ason ilitum MP Amarsing Tisso Hemprek kaningje nangji nalo. ARO office along, nane block office along ke chokche, MP Amarsing Tisso kaningje nalo ma, Parliament along. Ho Parliament along, Prime Minister, Home Minister, lapen ke Minister kedo-an, MP kedo-an athengno, Hemprek nangpivek nangji, lapen private bill ta alangli place-lo pu amethang mo chethanlo ke. Lasi lasonsi ilitum klemji kadokave ta ilitum thurpak pen Amarsing Tisso aphan return ta pisang don nangtum. Kadokave ta. Lahelo ke nang nangji. Ingsamjin pen ilitum ke Mahatma Gandhi kejapon Bharat swadhin kelong. Halaso swadhin kelong, je ilitum heli kaman pen kali, ilitum violence pen kali, non violence pen ingsamjin pen kachingki kachethan. Mane